Pini detpi adang kachariji aphan NDA sorkar kejaponji aphan Narendra Modi PM anghoi ingniponsi japon linpo. Bonta bangso sorkar kangniji aphan BJP rat chari asong atum kangnek mon penle sorkar kangni long kali pusi chini pame. Athe BJP sorkar kangni longji aphan Nitish Kumar lapen Chandrababu Naidu aridengsi non pu-an ta dolang. JDU pen TDP asong atum pen kopi tong nangkehangji ma, bangso alam abangke non pu-an ta BJP rat chari asong atum ning sok tok prosi dolang. Jongsi JDU pen TDP atum kehang ateng pen chipidet pulote BJP asong abangke jakong amatsi avedet tahaipo. Lapu Narendra Modi phurun kethom aphong Prime Minister anghoi ingniponpo. Halapu JDU pen TDP atum aphan kepon ajok BJP atum kamatha kesung amahang jang-ik asonsi thekpon longlo. JDU pen TDP aphan ponpe ta chokche, lapen pon setame amethang aphan kesung chechak nangkoklo. Athe komat aphansi kopi arpusi pekponji ma, bangso alam pen ajok non apor ahut BJP atum kamatha kesung thektik anpinlo. Phurun kethom aphong PM kemanpon Modi pen kedo-an atum aphan aning pangsampon unji ma. Laso ajok methang BJP asong along penang an minister kemantang aphan minister anghoi pipon thekthedet ta thek. Halapu JDU, TDP lapen LJP atum do-an ta minister anghoi nangpivek nangji pusi kehang padopon. Bonta Home Minister, Finance Minister lapen Defence Minister abangke BJP atum pen ajat abidi pen setame o-e, bangso alam abangke klardak pen pangdakpon tanglo. Nitish Kumar, JDU atum ahin pen abangke Railway Minister kehang, Chandrababu Naidu mate TDP atum abangke Lok Sabha Chairman anghoisi kehang lapen anparta PWD, Education lapen Health Minister aphansi TDP ahin pen kehang lapen anparta JDS ahin pen abangke Agriculture asaikam nangpivek nangji pusi kehang padopon. Halapu Chirag Paswan ahin pen setame Railway asaikam abangke nangpivek nangji pusi kehang pasodak anpin. Bonta netum avete sorkar ingni amatsi un-epo alam abangke Nitish Kumar chini pame. Laso ajok Nitish Kumar kehang abangke BJP ahin pen pachunpivek nangji. TDP, JDU, JDS lapen LJD atum kehang ateng pen BJP atum piponji ma. Bonta JDU lapen LJD atum ahin pen Rail Minister kehang rapet adim along kosonsi keklemponpo? Komat aphansi aning kapangsamponpo? Lahenlo isi kethenei alam abangke, bonta nini angbongsi bangso alam klardak pen thekpon longpo. National Desk Report, KTV News.